Kecil tadi kalah, katanya menang sekali. Yo. Jadi asak minjem sekarang dak lain. Langsung beli.